Sekarang aku mau bahas soal RAM. Jadi RAM itu teman-teman, RAM itu adalah readable memory. Jadi readable memory itu sebetulnya tidak membuat laptop kalian itu lemot. Jadi RAM itu adalah space atau suatu tempat atau jatah yang disediakan oleh memori itu untuk membuka aplikasi kalian. Enggak dong. Maksudnya tuh gini, dalam laptop kalian, misal nih, kalian punya RAM 4 GB. Dalam RAM kalian yang 4 GB, kalian mau buka berapa program nih? Misal program pertama adalah Adobe Photoshop, program kedua adalah Android Studio, program ketiga adalah Microsoft Word, dan program ketiga adalah Paint. Kalau empat-empatnya ini menggunakan RAM itu masing-masing 1 GB, maka RAM kalian akan habis. Jadi yang terjadi, kalau kalian buka tambahan satu program lagi, salah satu ini pasti nge-crash. Harusnya begitu. Antara satu nutup, pokoknya bermasalah. Terus maksudnya apa? Nggak dong. RAM ini adalah kapasitas untuk multitasking. Itu yang betul. Jadi, teman-teman, konsepnya adalah begini. Anggap RAM ini kotak makan. Kotak makan kalian. Kalian harus punya kotak makan, lalu kalian isi makanan. Nah, kalian isi makanan dari kulkas. Kalau misal makanannya udah jadi gitu ya. Kalian isi kotak makanan ini dengan kapasitas 4 GB. Kapasitasnya tuh 4 GB. Nah, kalian ambil di kulkas itu 1 GB. Taruh di sini. Terus ambil lagi makanan, taruh lagi 1 GB. Taruh lagi 1 GB sampai 4 GB. Ketika kalian mau tambah lagi jadi 5 GB, kan nggak cukup nih gitu. Nah, yang terjadi adalah satu harus dikeluarkan, satu harus entah bagaimana sistem itu menyiasati sehingga bisa kebuka semua. Kalau nggak bisa kebuka semua, yang terjadi adanya crash, lemot, pokoknya sistemnya jadi awut-awutan, nggak karu-karuan. Seperti itu. Nah, kulkas ini maksudnya piye? Kulkas ini adalah hard disknya. Jadi hard disk kita ngambil makanan, kita ambil data di hard disk, jadi dimasukkan ke RAM itu, baru diambilkan. Ibaratnya dimasukkan ke RAM ya, padahal maksudnya dia ngambil jatah RAM gitu. Nah, yang kali ini adalah contoh layar atau activity monitor dari macOS. Nah, kalau kalian bisa lihat di situ, itu ada physical memory 16 GB itu adalah RAM. Lalu yang sebelah bawahnya, yang bawahnya itu adalah yang kepake. Jadi, kalau di situ tertulis 12,69, berarti saya masih punya space lagi untuk pakai mungkin sekitar 3 GB. Nah, jadi 16 GB itu adalah kotak makan saya dan 12 GB itu adalah isi kotak makan saya, gitu. Yang salah persepsi orang adalah ketika kita mau mempercepat komputer atau laptop kita, yang dilakukan adalah upgrade RAM. And it is totally wrong. Jadi, ibaratnya gini nih, itu hanya space. Berarti kalian bisa buka program ini banyak dalam waktu bersamaan. Bukan ketika proses membukanya, kalian bisa membuka proses program itu cepat. Nah, terus ya apa supaya program ini bisa kebuka cepat atau komputer ini nggak lemot? Berarti yang dipercepat adalah proses mengambilnya untuk masuk ke RAM itu tadi. Siapa? Itu adalah peran hard disk. Nah, hard disk ini dia selalu melakukan proses dua, reading sama writing. Nah, reading sama writingnya ini adalah proses yang harus dipercepat. Ada dua tipe yang sekarang lagi lagi hype sekarang ya. Sekarang itu umumnya orang pakai HDD untuk yang lama atau hard disk drive yang masih berbentuk disk atau piringan. Yang kedua, orang sudah pakai SSD, solid state drive. Nah, kalau HDD ini ya standar lah. Laptop-laptop baru nggak akan kerasa lemot. Tapi kalau lu udah pakai beberapa lama, lemot tuh. Nggak dong. Kalau SSD ini jauh lebih cepat. Jadi solusinya apa? Solusinya kalau lu mau ganti, bukan ganti ya. Kalau lu mau laptopmu cepat, ganti SSD. Ganti SSD, yakin aku. Lek laptopmu kapasitasnya mung 4 giga atau 4 giga. Tapi pakai HDD masih mbok upgrade sampai 8, 16, 12 giga. Tapi ini masih HDD, tetap tidak akan bisa secepat laptop yang sudah SSD. Nggak dong. Termasuk dari booting. Booting adalah kamu pencet laptopmu ketika mati, pip, sampai nyala, siap dipakai. Booting, shutdown, and everything. Karena semua proses itu pasti ada masuk di hard disk. Itu kira-kira untuk RAM komputer. Kalau smartphone, itu beda konsep. Nah, kalau smartphone, ada dua tipe smartphone yang sekarang lagi hype, yaitu Android dan iOS. Bedanya, iOS ini jarang memperhatikan RAM.
Android, orang-orang selalu memperhatikan RAM. Dalam kedua tipe ini, itu ibaratnya konsepnya itu sama seperti RAM di komputer. Tetapi yang membedakan adalah kalau di Android atau di smartphone atau di iPhone, kalian hanya bisa membuka satu saja yang sedang berjalan. Misalnya, kalau dia berjalan di background beda lagi. Yang actively satu, bukan berjalan di background. Contoh, saya main Mobile Legends, tidak mungkin sambil Facebookan. Tapi kalau saya Facebookan, tidak mungkin saya main Mobile Legends. Karena dua-dua itu bukan berada, salah satunya pun nggak ada yang di background application. Dua-dua adalah di foreground, aktif aplikasi. Yang kita harus pencet-pencet, yang harus pakai ada user interaction-nya. Berbeda dengan musik. Musik itu termasuk aplikasi yang background. Jadi kita Facebookan sambil denger musik bisa. Itu bedanya. Nah, kalau di tempat-tempat misal iOS, Android, smartphone lah ya istilahnya, karena kita hanya satu, kita nggak kerasa namanya RAM itu. Nggak kerasanya itu maksudnya kita buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup ya. Bukan di kill. Jadi aplikasi ada 3 nih. Setelah dibuka langsung ditutup, tapi nggak di kill. Nggak di kill itu di task manager. Nah, maksudnya gini, terus langsung di swipe up. Nah, nggak pakai di task manager. Nah, kalau ini di kill namanya. Itu perbedaannya. Bedanya apa? Kalau di Android, smartphone itu sistem akan langsung ngekill aplikasi yang istilahnya paling belakang. Kalian buka 4 ya, Facebook, YouTube, Mobile Legends. Gini aja, Facebook, YouTube, Mobile Legends. Ketika buka Facebook, RAM sudah kemakan 1 GB. Buka Facebook, YouTube, Mobile Legends. YouTube makan 1 GB lagi. Pas buka Mobile Legends, dia perlu 3 GB ternyata. Lah, RAM-mu cuma 4. Ini otomatis 2 ditutup. Tapi kalian semua nggak merasakan. Bedanya apa? Ketika kembali ke Facebook atau ke YouTube, Facebook dan YouTube-nya, aplikasinya akan booting ulang, akan mulai lagi dari awal. Jadi ketika setelah main Mobile Legends kembali ke Facebook atau Mobile Legends kembali ke YouTube akan mulai dari lambangnya F lagi, biru lagi, loading masuk ke loading post lagi. Jadi tidak bisa kembali ke titik yang setelah tak tinggalkan itu tadi. Nah, Mobile Legends tak tinggal Facebookan, ramai kemakan, Mobile Legends nih reset. Otomatis ketika aku kembali ke Mobile Legends, reconnecting, AFK aku terjadi. Itu bedanya. Orang-orang banyak bertanya, kenapa kok Android selalu memperhatikan RAM? RAM-nya gede-gede, 6 GB, 8 GB, 12 GB, 16 GB. Kayak laptop iPhone atau Apple devices, itu RAM yang paling tinggi sampai saat ini video ini dibuat itu hanya 4 GB. Kenapa? Bedanya itu yang aku tahu, kalau iOS ini setiap ada background aplikasi itu selalu dipantau sama dia. Istilahnya dia ini lebih ketat dalam menyeleksi background apps. Aplikasi itu bakal langsung di kill. Contohnya yang kalian pernah tahu, kalau yang pernah install BBM di iPhone itu pasti sering crash. 10 menit nggak bisa dibuka lagi. Kalau di Android, Android itu adalah tempat paling bebas untuk developer. Lu mau install oke, mau ambil RAM oke, semuanya oke. Jadi ketika si Android itu dia memperbolehkan untuk semua, maka dia juga harus siap-siap untuk istilahnya nampung memori, nampung aplikasi yang dibuka, termasuk yang background. Itulah kenapa RAM di Android itu harus besar. Bahkan sistemnya sendiri Android itu sudah makan mungkin sekitar 1-2 GB. Setauku begitu. Semakin besar aplikasi background, akan semakin besar juga sistem membawa RAM, mengemakan RAM-mu ini. Yang awalnya kapasitasmu RAM 8 GB, free-nya itu menjadi hanya 5 GB karena 3 GB-nya sudah kemakan sama sistem. Itu juga berlaku di Windows dan Mac OS. Windows ketika idle tanpa ngapa-ngapain, itu dia bisa makan RAM mungkin 1,7 hingga 2 GB. Tapi kalau Mac OS mungkin hanya sekitar 700 MB, nggak sampai 1 GB. Jadi ketika komputermu lemot, ya upgrade SSD, jangan upgrade RAM. Ketika HP-mu lemot, aplikasi itu killen semua. Thank you for watching.